Jeden z XV-wiecznych obrazów rzekomo przedstawia UFO. Jest to przedstawienie Madonny autorstwa Domenico Ghirlandaio. Wiele osób nie usłyszałoby o tym zdjęciu, gdyby nie dziwny obiekt na niebie. Wielu jest przekonanych, że to nic innego jak obraz UFO. A jeśli mocno powiększyć, to naprawdę zaczyna się robić podejrzanie. Dokładne wyjaśnienie tego tajemniczego symbolu nie jest jeszcze dostępne. Wielu ekspertów uważa, że może to być zapomniany znak, który mógł być używany w XV wieku. Albo osobliwe przedstawienie jasnej gwiazdy. W każdym razie, na razie każdy sam decyduje, co widzi w tym enigmatycznym szczególe. Zapraszamy do napisania swojej opinii w komentarzach. Jak wygląda ten tajemniczy obiekt? Van Gogh, kawiarnia na nocnym tarasie. Z pewnością widziałeś ten obraz. Myślę, że wielu z Was to lubi, umieść polubienia, jeśli tak. Ale tylko prawdziwi koneserzy sztuki znają ukryte tajemnice tego obrazu. Jedną z nich jest zaszyfrowany wizerunek 12 apostołów. Zapewne znacie słynny fresk Leonarda da Vinci Ostatnia wieczerza. Istnieje opinia, że Van Gogh w swoim obrazie Café Night Terrace nawiązał do arcydzieła da Vinci. Wylosował 12 gości, a osoba stojąca po środku, ubrana na biało, to zaszyfrowany wizerunek Chrystusa. Z tyłu, w oknie widać A do krzyża. Kolejna ciekawostka dotycząca tego obrazu: Van Gogh nie użył czarnej farby, choć przedstawiał noc. Zamiast tego na zdjęciu jest wiele odcieni niebieskiego i fioletu. Ostatnia wieczerza Leonarda da Vinci. Skoro mówiliśmy o niej w poprzednim akapicie, nie możemy przejść obok niej obojętnie. Z Leonardo da Vinci i jego dziełami wiąże się wiele tajemnic. Ostatnia wieczerza to jedno z arcydzieł mistrza. Wielu wierzy, że obraz zawiera tajemniczy kod. Fresk przedstawia Jezusa i 12 apostołów. Włoski muzyk dokonał niespodziewanego odkrycia. Narysował na obrazie skalę muzyczną i wykropkował dłonie postaci na obrazie. Według niego są to zaszyfrowane nuty. Jeśli spróbujesz je zagrać, otrzymasz melodię. Fakt, że Leonardo da Vinci był całkiem niezłym muzykiem, według wspomnień współczesnych, dodaje wiarygodności. Istnieje również teoria, która stała się popularna dzięki słynnej książce i filmowi Kod da Vinci. Rzekomo Leonardo zamiast apostoła Jana przedstawił kobietę, a konkretnie Marię Magdalenę. Warto jednak zauważyć, że większość ekspertów podchodzi do tej hipotezy sceptycznie. Mona Lisa Leonarda da Vinci. Kolejne arcydzieło wielkiego geniusza. Ogromna liczba zwiedzających przybyła do muzeum, aby zobaczyć portret kobiety o tajemniczym uśmiechu, ale nie znali wszystkich tajemnic obrazu. Jednym z nich są tajemnicze litery w oku Giocondy. Eksperci za pomocą mikroskopu byli w stanie zobaczyć tam małe litery L oraz V. Na drugim oku też widać jakieś litery, ale są one mniej czytelne. Ponadto pod mostem, który znajduje się w krajobrazie za Mona Lisą, eksperci również dostrzegli liczbę 72. O ile litery L i V są prawdopodobnie inicjałami Leonarda da Vinci, o tyle znaczenie liczby 72 jest niejasne. Kolejną tajemnicą obrazu jest nierówność krajobrazu. Lewa strona jest niższa od prawej. Pojawiły się na ten temat różne teorie spiskowe. Historycy sztuki trzymają się jednak bardzo racjonalnej teorii. W ten sposób artysta jeszcze bardziej podkreślił żywiołowość obrazu. Jakby był to nieruchomy kadr z filmu, a nie zamrożony obraz. Mona Lisa ma ponad 500 lat i nie przestaje zadziwiać naukowców nowymi tajemnicami. Co czeka ją w przyszłości, to się dopiero okaże. Jan van Eyck, portret 4 Arnolfinów. Nawet jeśli nie znasz tego obrazu, ani nazwiska artysty, to na pewno go widziałeś. Eksperci spierają się o wiele szczegółów na obrazie, pozostawione na podłodze pantofle, psa, ułożenie ręki kobiety itd. Ale wielka tajemnica obrazu znajduje się w tle. Jest nim odbicie w lustrze. Prawie nie widać gołym okiem, co tam jest narysowane. Tam jednak artysta, oprócz przedstawienia odbicia pokoju i pleców postaci, narysował swój autoportret. A nad lustrem znajduje się napis, który można przetłumaczyć jako Van Eyck był tutaj. To niezwykły autograf, który malarz zostawił na płótnie. Michał Anioł, stworzenie Adama. Być może nie wiesz nic o Michale Aniele, ale dzięki memom i popkulturze widziałeś ten obraz. Stworzenie Adama to tylko część ogromnego fresku na suficie kaplicy sykstyńskiej. Po prawej stronie znajduje się wizerunek Boga, w którym około 100 lat temu dostrzeżono formę przypominającą mózg.
Michał Anioł, jak wielu innych renesansowych artystów, szczegółowo studiował ludzką anatomię. Co tak naprawdę miał na myśli, mówiąc o kształcie mózgu na obrazie, pozostaje tajemnicą. Fakt ten został wykorzystany na przykład w słynnym serialu Świat Dzikiego Zachodu. Michał Anioł był nie tylko wybitnym malarzem, ale także rzeźbiarzem. Statua Dawida to prawdopodobnie jedna z najsłynniejszych rzeźb w historii. Oryginalne dzieło ma ponad 5 metrów wysokości. W tym miejscu kryje się ciekawy szczegół. Gdy patrzymy na ten posąg od dołu, Dawid wygląda na pewnego siebie. Jeśli jednak wejdziemy na wysokość 5 metrów i przyjrzymy się twarzy, zobaczymy wyraz strachu i ewentualnie agresji. Jednym z wyjaśnień może być to, że Michał Anioł, jak przystało na geniusza, umieścił w tej rzeźbie ukryte znaczenie. Dawid jest przecież bohaterem opowieści o walce z Goliatem, olbrzymem kilkakrotnie większym. Tak więc wyraz twarzy zdradza prawdziwe odczucia Dawida przed bitwą. Nazwisko duńskiego artysty Hendrika van Antonissena może nie brzmieć znajomo. Ciekawa tajemnica spotkała jeden z jego obrazów. Ten pejzaż namalował w XVII wieku. Jako taka wisiała w muzeum do 2014 roku. Następnie przeprowadzono renowację, która ujawniła ciekawy szczegół. Można powiedzieć, znajdź jedną różnicę. Wiele osób zauważyło tuszę wieloryba wyrzuconą na brzeg. Obraz nabrał więc pewnej logiki. Bo wcześniej nie było wiadomo, na co patrzą ludzie stojący na brzegu. Eksperci uważają, że wieloryb został zamalowany jakiś czas po powstaniu obrazu. Bo być może w XVIII-XIX wieku uznano to za nieprzyzwoite. Obraz Pietera Bruegela Holenderskie przysłowia można oglądać bez końca. Wydaje się, że jest to obraz tętniących życiem ulic holenderskiego miasteczka. Ale to nie takie proste, bo obrazek nosi tytuł Dutch Proverbs. Autor zakodował w niej setki znanych przysłów i skrzydlatych wyrażeń, których używamy także w innych językach w scenach z życia codziennego. Oto przykłady. Słynne wyrażenie to walenie głową w mur. Mężczyzna ma w zębach nóż, co oznacza, że jest uzbrojony po zęby. To znaczy, że dobrze przygotowany. W tej scenie zakodowane jest wyrażenie, prowadząc się wzajemnie. Widzimy tu człowieka, który zabija 2 muchy jednym zamachem. Można też użyć sformułowania o jednym strzale i 2 ptakach. Oto człowiek, który próbuje płynąć pod prąd. I wiemy, że nie jest to łatwe zadanie. I wiele innych określeń również. Każdy fragment tego obrazu jest ciekawy do oglądania i studiowania. Można znaleźć w internecie zdjęcie w dobrej rozdzielczości i poćwiczyć zwracanie uwagi. Obraz zatytułowany Ambasadorowie autorstwa artysty Hansa Holbeina staje się dość ciekawy, gdy spojrzymy na jego dolną część. Po jednej stronie znajdują się ambasadorowie francuscy z XVI wieku. Obok nich stoi stół zastawiony przedmiotami, a pod nim dziwny obiekt. Jeśli przyjrzeć się bliżej, można zauważyć, że jest to zniekształcona czaszka. W ten sposób autor zakodował ukryte znaczenie. Człowiek zanurzony w rutynie codziennego życia niewiele myśli o śmierci. Myśli za to o innych, czasem mało znaczących, sprawach. Śmierć wydaje mu się iluzoryczna. Ale jeśli przyjrzeć się dokładniej i zastanowić, to śmierć, wręcz przeciwnie, staje się głównym obiektem w obrazie. Wszystko inne jest drugorzędne i nieistotne. Tak właśnie dzieje się w naszym życiu. Caravaggio i jego obraz Bacchus. Wielu wielkich artystów lubi zostawiać na swoich płótnach tajemnicze znaki i symbole. Trzeba się zgodzić, że to działa. Studiowanie obrazów staje się o wiele bardziej interesujące. Podobnie postąpił Caravaggio w swoim dziele Bacchus. Przedstawia on starożytnego greckiego boga winiarstwa. Obok niego stoi dzban z winem. Trzeba mocno powiększyć, by w odbiciu dostrzec ledwo dostrzegalny autoportret artysty. Georges Seurat, Kobieta w proszku. Jedną z tajemnic tego obrazu jest to, że jest on wykonany w nietypowej technice. Seurat jest twórcą oryginalnej metody malowania, pointylizmu. To znaczy, że cały obraz składa się z małych kropek, które przekształcają się w obraz. Powszechne jest stosowanie przez artystów pociągnięć. Obraz Kobieta w proszku został namalowany w XIX wieku. Na ścianie zamiast ramy z kwiatem było lustro. A w odbiciu w lustrze znajdował się autoportret artysty. Autor miał romans z bohaterką tego dzieła. Związek ten był jednak tajemnicą dla opinii publicznej. Znajomy artysta poradził mu więc, by zamalował swój portret i namalował coś innego. Tak też Seurat uczynił.
Nikt nie rozpoznałby oryginalnego rysunku, gdyby nie analiza w podczerwieni z 2014 roku. Ten ukryty obraz jest jedynym autoportretem artysty. Nie zapomnijcie polubić, jeśli uznaliście to za interesujące. Subskrybuj kanał, kliknij w dzwonek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. I zostaw swój komentarz pod filmem.